Eweleke, my wonderful and amazing people. Tori wowo. Tori wowo, my people. As a matter of fact, right now, after Ugezuje Ugezu leak the secret say una actor dey carry e pikin matter dey discuss with side chick, my people, una no know say Sir Pete Edochie now come call on im son because e know say Ugezuje Ugezu no dey carry dey talk. Ugezuje Ugezu, normally, the man na very, very private person. E no dey like to dey interfere for people matter, number one. Number two, Ugezuje Ugezu na person wey be say im don already wash hand completely comot for Yul Edochie matter. E no dey like because im don first talk to Yul before. Anytime wey im take talk to Yul, Yul go tell am say, "Yes, sir. Yes, sir. I'm going to do it now. Okay, sir." But guess what? The moment wey Ugezuje Ugezu go just turn him back, eweleke now, Yul Edochie go go back to wetin e dey do. And it's not just only Ugezuje Ugezu that has experienced this o. It's not only Ugezuje Ugezu. Other of the great actors wey be say dem see am say Yul Edochie dey comot for line, wey don tell am say, "Eh, eh, this is not how you should work. This is not how life is." All of them wey don first talk to Yul Edochie, dem too, dem dey very disappointed with the actions and behaviors of Yul Edochie. My wonderful and amazing people, all those ones, remove hand completely for Yul matter. But Ugezuje Ugezu, because of say the man na spiritual person, the man na person wey get gift from God. You know say when you get that kind of gift, you cannot say no when you are sent to go do some certain things. So naturally, like I said yesterday, Ugezuje Ugezu for like no to dey even dey interfere for anything wey get to do with Yul Edochie. But when you look at the other side, because of the gift that he has, Ugezuje Ugezu needs to go and do the needful and talk to Yul Edochie. My wonderful people, eweleke now. No be small thing o. Before I go enter gist, I go like to welcome una first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs Official on YouTube. My wonderful people, I welcome una with better style. In case you have not subscribed to my channel called Patience Blogs Official, abeg subscribe, like, share, turn on notification o, so you'll be notified anytime I drop a new one. A very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of una. To my members, may God bless and replenish your pockets. In case you have not joined our channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, we appreciate you so much, my wonderful people. No be small thing dey happen o, tori wowo, eweleke now. Like this, like this. Papa Yul Edochie come go talk to Yul say, anything wey get to do with May pikin, stop to dey carry the thing go dey give Juju Austin dey discuss am. This woman don first lost one pikin and all eyes are on us. Because of this matter, so many people dey see me as bad papa. Because why? I support you. Say, make e no be say your career go enter voicemail because of this very particular matter. Now, look at what is going on. People don begin dey see me say I be bad person. As if that is not enough. You wey be the pikin wey I born, you no still fit use your own number 6 to take dey waka. Why you go dey carry this pikin matter, dey carry, dey go dey give Juju Ekwensu Nwaranwu, the husband snatchy snatchy? Make she dey carry am dey go legelege everywhere. They say na there o, na you come say why? Who be the person wey dey carry matter dey go? Who be the person wey dey come tell am all these things? Eh? Although we hear say they say Yul Edochie honestly go talk to wetin dem dey call am again, Juju Ekwensu o. That one, we go talk about that one again. So, Papa Yul now come tell Yul say, don't stop to dey announce your child. Stop to dey gossip your pikin dey give juju ekwensu. That is the reason why yesterday I dey tell una say so many men, they no know say side chick no care about your pikin. If side chick can join you to cause pain for the mother of that pikin, and even dey cause that pikin pain, what makes you believe say side chick care about your pikin? Side chick no care. So right now, right away, Ugezu J Ugezu, as he don drop the message for Papa, Papa come carry am go tell pikin. Now you know wetin Yul Edochie come do. As Papa Yul don tell Yul Edochie finish o, Yul Edochie now, because say he know say Ugezu J Ugezu doesn't talk to him anymore. Ugezu J Ugezu dey run away from Yul. Like I said before, I said naturally, Ugezu J Ugezu no wan get business with Yul. But because of say the man get gift wey God give am, so anytime wey message take come, e no go fit stay make e no give am out. Even though sef say na Yul Edochie na him get the message, Ugezu J Ugezu go call am and he go tell am. Yes. So according to the gist wey we dey hear o, they say Ugezu J Ugezu now, after I don tell you, Papa Yul don already go contact Yul. Yul Edochie now come dey vex say, ah ah, person wey no dey follow him dey talk, why the person go come dey go dey give gist to the father? Say make the papa come tell him, make him stop to dey narrate Judy, I mean, May Edochie pikin dey give Judy Austin. So they say Yul Edochie come talk am say this is how they instigate more wahala. Now the matter don begin dey go for everywhere. Say they instigate more wahala for him head. Say that one no good. They say Yul Edochie now come say he go go talk to the man. Na so wey e be say they say Yul call Ugezu J Ugezu o, as it is alleged, come dey question Ugezu J Ugezu say why e be say e go call him papa, come dey tell him papa about say him go dey narrate him pikin dey give Judy Austin. Why e no just better call him directly? Na Ugezu J Ugezu, they say he change am for Yul, tell am say no be him wey dey here go come dey call you. Naturally, normally, he no suppose to dey call you. Na the way they take send him message, na so him take drop am. And if it is like to go and give it to you directly, him go still come, him go give am to you directly. Na you tell am say he no suppose to go tell him papa. Say now him papa dey quarrel with am. Ugezu J Ugezu tell am say that one no be him business. They say na so the man take end the call for Yul Edochie head, as it is alleged. So now, I want to read what Ugezu J Ugezu said after that incident already happened, allegedly. Make I show una. So Ugezu J Ugezu come say, no matter the sentiment you smuggled into this, no matter how you try to twist it, I will not apologize to you or anyone on the account of what I did to uplift the sacredness of my Igboism. I was originally an Igbo man, initiated into the well-organized masquerade of Umuneri before I got to know that I am a Nigerian. The politics of my attachment to my crown nationhood has not neutralized the spirituality of my affiliation to my Micron roots. The man without his roots is no longer a man. Don't stop there. He come say the chameleon opines that he will never abandon the dignified work of his father because the forest is on fire. He come say, Ugezu J Ugezu writes. So many of you know Ugezu J Ugezu to be a very spiritual person. When he's talking, everything he does, you must definitely hear all these things. The man dey very, very spiritual, okay, and doesn't joke with his roots. So after I don block am, say no go apologize to Yul o for doing that, because e come be like say you wetin Yul dey talk be say so many persons are, you know, the more they tell am wetin he supposed to do, when he go carry am go give Judy Austin, They go say, ah, they dey stretch this matter. They dey stretch this matter. Why you go go tell this person? Why you no just come tell me? Make only me one know, because you no want make truth ever come out. You no want make anybody know the truth as to wetin im dey do wey be say e no dey good. E no want make even the pikin sef know say im dey gossip and dey give side chick wey be juju ekwensu nwụrụ anwụ, the husband snatchy snatchy. According to the gist, the something sef surprise Judy Austin say Ugezuje Ugezu know Judy Austin's plans. So na that one na im make am wey be say Yul Edochie come go dey ask im papa say, ah, why Ugezuje Ugezu go come tell you this thing? And secondly, Yul Edochie come begin dey vex, come go say, ah, person wey no dey follow him dey talk again, because Ugezuje Ugezu don give am things to do wey you no do, wey tell am say do this thing make you for dey free, you no dey hear. So as he call the man, the man talk to am finish, he cut the call. So Yul Edochie no happy say Ugezuje Ugezu carry matter go tell him papa, and Yul know say matter like this, e must come outside, you know. So Ugezuje Ugezu don already tell am wetin he wan tell am finish. Now he cut phone, come on social media, come drop this one wey heavy like this. My people, no be small thing dey go on o. Yul Edochie did not see this coming, you know. E come be like say this secret Yul be no wan make come outside. But wait o, why man go dey narrate him pikin? Why man go dey carry him pikin matter go dey give side chick? Wetin go make man comot say you wan talk na your pikin matter now, na you go come carry comot go land for Akunagbakwuoku hand? Because say the pikin no wan get business to do with you. There is no sane child wey go see the demonstration of Yul Edochie on social media with Judy Austin wey go ever happy and come dey celebrate with the papa for doing what? No be all pikin mumu, eh? There are children wey be say you go fit use biscuit take buy, even if you use biscuit take buy them. But as far as say they dey see wetin you dey do on the media space with their mother, ah, these people don't know the meaning of mother. Mother is supreme. Mother is powerful. You know how many months the woman take carry that pikin for her womb, inside of her? She know when the pikin dey okay, and she know when the pikin no dey okay. For inside belle, and you think such child will now look down on her mother and then welcome your side chick? No pikin go ever do that for Yul Edochie. So going to announce the pikin to your side chick wey no care, wey dey even dey want make you throw away your children, make you face only her. Eh? You believe say that one care, or that one go even dey look for one or two things wey go do to take hurt your children? May that not be the portion of Queen May Edochie in Jesus' name. Amen. My people, I go leave am for here o. Make una drop una constructive opinions for the comment section. I am Patience Blogs, and I'll catch you in my next one. Thanks for watching, people. Bye bye.